Idee tuli isiklikust vajadusest. Ma olen väiksest peale kandnud prille ja üsna keeruline on olnud leida uusi prille. Sa ei leia prillipoest endale sellist prillikuju, mis sulle meeldiks. Teine, kui sa leiad selle prillikuju, siis ta ei sobi näiteks sinu nina kujuga. Et ta vajub sul ninalt alla, kas sangad on liiga laiali, sangad on liiga pikad ja nii edasi. Ma tegin esimesed prillid oma lõputööna Tartu kõrgemas kunstikoolis ja lõputööde näituselt sai siis pisut see minu tegemine sellist kajastust, et inimesed hakkasid minu ühendust võtma ja avaldama soovi saada endale ka siis sellised personaalselt valmistatud prilliraamid. Kliendid olid juba olemas enne seda, kui oli olemas ettevõtte, ehk siis juriidiline keha. Ja esialgu ma ei näinudki väga suurt vajadust juriidilise keha järgi. Ma hakkasin neid lihtsalt kooli töökojas esimesi tellimusi täitma. Ja ma hakkasin ka mõtlema selle peale, et kuidas siis endale oleks võimalik sisse seada samasugune töökoda, nagu oli kooli töökoda, või et kuidas luua endale need võimalused, mis mul seal töökojas olid. Et ma saaksin neid teha ja esialgu oligi siis kas enda säästud, sõbrad, tuttavad, kes aitasid, et saaks soetada kõige hädavajalikum, ma ei tea, peitlid, saed, lihvimispaberid, asjad. Et esialgu oligi selline miinimumprogramm ja nüüd hiljem vastavalt võimalustele on siis kõik need esialgsed miinimumprogrammi seadmed välja vahetatud juba siis professionaalsemate, vastupidavamate ja täpsemate seadmete vastu, aga esialgu jah, siis mis rahakott võimaldas, see tuli võtta. Kliendid on muidugi kõik prillikandjad ja noh, kuna tegemist ei ole niivõrd konservatiivse või traditsioonilise prilliraamiga, et puit on ikkagi oma teissuguse karismaga ja natukene nagu silmatorkavam. Ehk siis need kliendid on pigem inimesed, kes julgevad silma paista, julgevad kanda midagi erilisemat ja silmatorkavamat. Ja klientideni jõudmine Eesti mastaabis ei ole keeruline, sest et Eesti on nii väike ja kliendid teevad reklaami. Inimesed, kes neid prille kannavad, on väga hea reklaam. Ja paljud kliendid tulevadki selle peale, et nende tuttaval on need prillid ja saavad neid käes hoida, saavad aru, kui kerged nad on, kui mugavad nad on, kui mõnus see on, kui sul on tehtud täpselt sinu näo järgi prill ja tulevad siia ja tellivad endale ka. Minu ettevõtte puhul meeskond moodustus kuidagi, siiamaani on moodustunud kuidagi loogiliselt, et mul on abiline töökoja poole pealt, kes on olnud mul sõber ja abiline algusest peale. Ja kohe alguses mul ei olnud võimalust teda nüüd täiskohaga tööle võtta, et siis ta tegigi niimoodi tükitööna seda, aga nüüd juba ta on täiskohaga tööline ja siis on mul abiline kontori poole peal ja ülejäänud abilised on siis väljast poolt, et graafiline disain, copywritingine, trükkised, programmeerimised, e-poe ehitamised, need on kõik nagu sisse ostetud teenused. Karta ei ole vaja, et tuleb hakata lihtsalt tegutsema, kui on idee olemas, siis tuleb saada ideele kinnitust, et kas ta töötab või ei tööta ja siis tulebki lihtsalt tuleb see esimene müük ära teha, esimene klient leida ja sealt juba edasi vaadata ja kindlasti soovitan abi küsida. Ma arvan, et neid kohti, kust abi küsida, on nii palju. EAS või ettevõtlusinkubaatorid või siin erinevad programmid, mis on käivitatud alustavate ettevõtete abistamiseks. Et kas või koolitustel käia ja küsida abi ja hakata kohe tegutsema.